staklena planina. Jednom davno, ili možda ne tako davno, preko planina i šuma, ili možda dosta blizu, u selu usred polja i dolina živjela je stara majka sa svoja 3 sina. Iako braća, bili su vrlo različiti. Ljudi su najstarijeg zvali Zgodan i jak Ivan. Ivane, jesi li popravio vrata od štale? Možda sutra. Imao sam puno posla danas. Drugoga, mudri Toni, iako nitko ne zna zašto. Zašto nitko ne dovede ove miševe u red? Toni. A najmlađeg, koji je imao dobro srce i volio je životinje, glupi Ante. Ovo je za tebe, mama. Hvala, Ante, puno ti hvala. Dosta više, on nas samo sramoti i nikad nismo imali nikakve koristi od njega. I zato ćeš od sutra živjeti u crnoj šumi. I učinili su kako su odlučili. Majka se pokušala suprotstaviti, ali braća su bila nepopustljiva. Rekli su Anti da skupi drva za ogrjev, ubere bobice i gljive i da sakrije svoju tupoglavost od očiju sela. Ne brini, mama! Danima među pticama i zvijerima šume sa svima se sprijateljio. Ubrzo je počeo pratiti njihov govor. Nije se bojao onoga što su seoske starješine nazivale crnom šumom, bojeći se da krije strašnu tajnu. Bravo, momče, imaš čarobne šape. Vrlo si hrabar. Porazio si zlog čarobnjaka koji drži prekrasnu princezu u zatvoru na staklenoj planini.
Stari Gavran mu je ispričao priču o čarobnjaku i staklenoj planini, o nesretnoj princezi i njenom jedinom prijatelju, maloj lastavici koju je Ante upravo spasio od začaranog blaga i vratolomaca koji su pokušali spasiti princezu u nadi i koji su se zamrznuli u staklenoj klopci koju je zli čarobnjak postavio. Ante je ispričao majci i braći o čarobnjaku i staklenoj planini i princezi koju bi trebali spasiti. Moj Bože. Glupane, davno sam čitao o tome u svojim knjigama. Princeza nije ništa. Pomisli na začarano blago, zarobljeno u staklu. Što mene briga za knjige i znanje. Potrebna je snaga i ljepota kako bi se osvojila staklena planina i prikladna viteška nošnja. Braća su odlučila osvojiti planinu jedan za drugim. Ako se jedan ne vrati, drugi će tada pokušati. Vidi ovo. Tko se usudi odoljeti moje snazi i ljepoti? Sada ću ja čuvati tvoju ljepotu zauvijek. Ivan je zamrznut u staklu. Sad vidiš da je potrebno znanje kako bi se osvojilo blago, a ne snaga i ljepota. Moje. Moje. Sada je ovo samo moje. Pa što je, mudrijašu? Sjeti se sad nečega. Braća su ti nestala, samo si ti preostao. Ne plači, majko, spasit ću princezu i vratit ću se. Nemam više kuna da ti kupim viteško odijelo. To je za mene dovoljno. Osim toga ja imam nešto što oni nisu imali. Pogledaj, onog viteza može preplašiti samo vrane. Dok su se oni smijali,
dogodilo se nešto neobično. Sjedni na moja leđa, pomoći ćemo ti. Ali Ante nije želio princezu za svoju ženu. Bio je sretan što je spasio nju i njezin cijeli dvor. Nije želio niti krunu niti blago. Odlučio se vratiti zajedno sa svojim krilatim prijateljima u svoje pravo kraljevstvo i svojoj voljenoj majci.